Assalamu alaikum wa rahmatullah. Koumi fonnar boardor mazé iskul ókkol asé de héçe bútore, tar uggwá añára iskulor headmaster loiyóre háziri, tar mani secretary loiyóre háziri, ibáttuno añára ibár iskulor hál haliyot ókkolore tuáñre zani. Añára foila cúrut mazé añárar huzurore estekbal gorí. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya. Añára huzuror nam manore zanibálla sair, fuáñre onorar iskulor nam, one hon zagat asíla, ehón hon zagat asó, jinis cánor hoiyóre añára buzí faijjum. Añár nam Rashidullah, añár bafor nam Abdul Mannan, Mongdu Doinor Lambaguna, añí ehón así de Camp 15 Jamduli, Block F, 8 or mazé. Toi añí ehón headmaster hísabe así de Madrasa Madinatul Ulum, Ruáingga Iskul, Ruáingga Koumi Fonnar boardor andare ziyán iskul asé, yíanor mazé hádim hísabe así. Beca beci cúkuriya. Onorar ziyán ekkán iskul asé buli hoór, iskul yíanor mazé hoówa fonná foré de héndilla cágirid fuain ókkol asé, onorattún yíanore zanibálla sair. Alhamdulillah, añárar iskulor mazé ehón 180, 170 adde 80 zon lóti fuain bótti óil. Ehónor douror mazé fuain acá zabar mazé 150 lóti asé. Mazé ze fuain niki asé, mani ze niki one 170 zon, 75 zon foijjonto fuain hoiyé de héçe bútore fuain héçe hámica hodún aní keye? Hámica 150 lóti aiyé. Beca beci cúkuriya. Tar mani 170 zon fuain asé, hoitó gele ar kessú fuain ókkol héndilla cúkkilot asé, ar kessú fuain ókkolottún ocúk dóriya cúkkilot eno asé. Tóile añára ehón iyóntu zainto sair de, onorar iskul ziyán ekkán asé, Ruáingga Koumi Fonnar boardor torfóttun hás gorí ziyán iskul diye, iskul yíanor mazé onora ki ki subject ókkolor uore, mani ki ki fonná ókkolor uore yíanore zainto sair. Ji, alhamdulillah, añára iskulor mazé ehón sair dilla zubanore forai, English, Burmese, Ruáingga, Arobi. Arobir mazé Kuran Córifore forai, Ruáinggar mazé hísab, jugrafi, science, inore forai, Burmese zuban no forai, bade yar bade English zuban no forai. Kessú fuaindóre mani speaking hísabe English or mazé endilla cíka fottór bade kitab tortib diya, zibá kitab asé añárar Bormattún, boardottún diye de, íbaye forai. Beca beci cúkuriya. Onora to dhoilla bodhoilla báca ókkol, yáni dhoilla bodhoilla language ókkol foró buli hoór. Te héçe bútore ín foraibálla ki uggwá uggwá mastor asé náki beggín uggwáye forá de? Añárattú alhamdulillah, añárar iskulor mazé ehón sairgwá mastor asé, boardor torfóttu diye de. Hon boardor torfóttu diye de? Ruáingga Koumi Fonnar boardor torfóttu diye de. Beca beci cúkuriya. Koumi Fonnar boardor murubbi ókkolore one ki hoibálla só, onor iskulor torfóttun hon message onore dibálla só, mani onora fonná foraibálla de héçe bútore fonná foraiyóre onora ki muúmikká zai faribá fán lager, añárar koumor fuaindóre, añárar koumore ki muúmikká nizai faribá fán lager, náki eddúrot táki zaiba fán lager, ebela zendilla náki añára kéla mela táki, náki le táki zaiba fán lager? Incállah, añára zana mutabek fuaindór baf ma óiti loiyaré, endilla ata hásor murubbi ókkol óiti loiyaré, iskulor beca beci cúkuriya goré, hásotan maincór beca beci cúkuriya goré, ze maincé iskul yíanor modot ókkol goré, ítarar beca beci cúkuriya goré. Kiyólla hoilé, ehón iskul yíanor mazé zaiyaré fuainde 1 bosóror bútore Ingilícot, Barmisot, ba Ruáinggar mazé nizor nizor nam garam, bafor nam óiti loiyaré beggún lekáfora gorí fare de yían fuaindór baf ma báiyaré iskul diye de zin Ruáingga Koumi Fonnar boardor murubbi asé, musaid ókkol asé, modotgar ókkol asé, tarár beca beci cúkuriya gorór. Endilla oinno oinno private centre mazé zade fuain ókkol añárar iskulor mazé aní aní aré gosá dergái, kiyá iskul yíanot foillé nizor zubanor fonná uáiyo far, ar héndilla de asé oinno mikká 300, 200, 400 tiañ diyaré English, Burmese fora foredde fonná hín eçé fori farer. Héen hoiyaré baf ma ókkol, ata hásor murubbi ókkol kúci óiyaré endilla fuain aní dergái de endilla, yíanottún kurban zaiyaré añárar iskulor mazé ebbe hom se hom 10 fua nizor baf maye iskulor mazé aní gosái diye gái. Yíanottú buzá zadde tóile iskul endilla zodi tákedde óite gile muúmikká beca beci torkir mazé zaibo de yían añárar buzá mutabek en dahá zar. Beca beci cúkuriya. Zen niki baire private ókkol fora de asé, héndilla iskul ókkol fora de asé, inot baze fix lo. Monthly fix lo, ókkol de asé lo, 300 yatoba 400 yatoba 500, fuain ókkolor class or uore de asé, depend gorí de asé, tiañ uore de asé lo. Zen niki Ruáingga Koumi Fonnar boardor torfóttun iskul diye de asé, iskul inot maze hono tiañ foicá ókkolore no lo, mana fora. Fora de héçe de asé subject ókkol alada alada gorí fora. Zen niki dinottún de asé, duronot añárar koumor fuain ókkol, añárar to musolman, añárar dórmo de asé, añára siniman, héndilla añárar zubanoreyó, Bormís zubanoreyó, Inglis zubanoreyó. Inore de asé beggúnore forafori ókkol sole. Te héndilla forafori solodde yíanore dekíyore, ziyán añárattún Zamtonir iskul asé, iskul yíanor maze kurban zai foijjonto yóre, 10 foijjonto fua héndilla gosá diye hoódde yíanore de asé añára fúniyore beca beci kúci ói. Aziya onore durma bidai di. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.